Светлана Миягашева Жоғар Хаташ Тупалдағы библиотекада көп жылдар тоқытылды. 9 нақытша, ал шықтық жылары да мүнді ұда бұлпарып шалар. Қығыры жылар саны 300-ке шетші. Олырның ин өткенері олғанар, школада уроктар тозыл зоқ мүнді толпыр жан болғанар. Шоғынжақ ағыры коронавирус тарижынан қорқыс болып сұқында шол пер жабық барған. Амды библиотека устоучызы чалғыс позылы отырша. Пройды емі пре 300 кызы келпір чытқын емі. Пре хоть 300 кызы, ну, қысқызын мағат қыр чытқыныр. Чай қызын, жас қызын пыстың емі агарот, ягоды емі, қосықтың чөрбен жылыр. Библиотекерінің тоғызы шонға книгаларлы перерінден емес. Ол үдек аймақ басқа көздігілер, марғылар, қығырғышылар конференцияларын іштірше. Пандемия тұзынды культура учрежденелері шоннан 9-ті ұрықтан апар сықыныр. Интернет бар жерлерді ана салтыры қомай немес. Хайзы орынырды тізан интернет палғылызы амға жетірі шоғыл алай ба үрнемес тәлі шетті. Анда аларына санында шоғарқы таштып бал. Шон анан 2 жәлі ай тұзылынша болар. Ол Светлана Мегашеваның тоғызын саңай нектепсті. Мұның алынды аймақкенінан таштыптан стационарный телефон бастыры палғылыз тұтчан. Сотовай палғылыз бүкінге шетірі шоғыл. Анды дезен аны қолында интернет. Прай черді көршчызың нөймі қайды тоқыс баршы, емі таштыптағылыр қади тоқытшылыр, абықан қади тоқытшы, и прай анды біз ұжы ұлырмын қалбин жұс ұлырдың. Уже плечев сной манды булчи. Но интернет чохам уже ходит охомой булчи. Приходи по стам свет тайс порзе. Интернет чох попорчи уже. И мы одной мы точит пин барчепски. Чогар хадаш тупалде, пукунде, отсе труда интернет бар. Что же лар, аймахтан, ин библиотека за иштечеткен маралларда, өткен араласчалар. Ипрке тайга араларнан, та холарнан көрімдерін сомға сур марага сялар. Өдек олғанар кебелістері қығырарында күстерін сынып көршелер. Бұ оңдайынан апарылшытқан дистанционный тоқыс жақсы салтыр көзіше. Алексей Баргаяков, Иннокентий Арыштаев, хабарларға.